Lero ndikufuna kulankhula pamutu oti kodi mulangizi wanu ndi ndani? Ndikukhulupirira kuti nonse mulandira yankho lomveka bwino la funsoli lero. Tiye tione tanthauzo la mulangizi. Monga momwe tikuonera, tanthauzo lalikulu la mawu akuti mulangizi ndi phungu wodziwa zambiri. Kudzera mawu ofanana ake, titha kumvetsetsa kuti udindo wa mulangizi ndi wotani. Mulangizi ndi phungu wotsogolera kapena mphunzitsi. Tsopano tiye tilingalire chifukwa chimene tiyenera kukhala ndi mulangizi. Mulangizi ndi phungu. Mulangizi ndi munthu amene amathandiza munthu, sichoncho? Kaya ndi chilango cha mtundu wanji, udindo wa mulangizi ndikuthandiza wolangizidwayo kuti apambane mmoyo wanu. Kodi nonse mungachite zonse mwangwiro popanda kulandira thandizo kuchokera kwa wina? Palibe amene angakwanise, sichoncho? Tikaganizira za moyo wathu, timazindikira kuti tinalandira thandizo kuchokera kwa mulangizi nthawi zambiri kuti tifike kumene tili lero. Palibe amene anapambana popanda thandizo la mulangizi. Kupambana kwanu kumadalira makamaka zinthu ziwiri. Choyamba, khalidwe la uphungu, ndipo chachiwiri, kulimbika kwanu kotsatira uphungu wa mulangizi. Zilibe kanthu kulimbika kwanu, zotsatira zanu zingakhale zapamwamba monga khalidwe la uphungu umene mumatsatira. Chifukwa chake titha kumvetsetsa mosavuta kuti gawo lalikulu la kupambana kwathu limadalira kuti mulangizi wathu ndi ndani. Pali zitsanzo zambiri za anthu omwe anali opambana mothandizidwa ndi alangizi apadera. Lero ndikupasani zitsanzo zitatu. Choyamba, ndikufuna kukamba za Mark Zuckerberg. Iye anatchula Steve Jobs, mwini wake wa Apple, monga mmodzi mwa alangizi ake. Chitsanzo chachiwiri ndi Bill Gates. Mmodzi wa alangizi ake anali Warren Buffett. Chosangalatsa choyenera chinali amayi ake omwe adamuthandiza koyamba kukumana ndi mulangizi wake. Tsopano tiye tione chitsanzo cha mtundu wonse wa USA. Lero USA, yomwe idangokhazikitsidwa mu 1776, ndi yamphamvu kwambiri pa zachuma komanso yamphamvu pa nkhondo pa dziko lonse lapansi. Kodi USA ingakhale bwanji dziko lamphamvu kwambiri mu zaka zosakwana 250? Maziko a mtundu uliwonse ndi malamulo a mtunduwo. Ngakhale pakhoza kukhala zinthu zosiyanasiyana kuti USA ikhale pamwamba, malamulo awo anali chinthu chachikulu chofunika. Boma linayenera kuonetsetsa kuti USA idzakhala yogwirizana bwino, ngakhale kuti nzika zake zimachokera ku madera, zikhalidwe ndi zipembedzo zosiyanasiyana. Anthu oyambirira adadzifunsa okha, kodi tingakulise bwanji mtundu wokhala ndi mitundu yambiri? Mu British Museum, chojambula china chimafotokoza chidziwitso cha omwe adathandiza anthu omwe adayambitsa dzikolo. Anali Cyrus Cylinder. Neil MacGregor, mkulu wa British Museum, anafotokoza kuti makulu oyambisa analimbikitsidwa ndi mfumu Koresi wa ku Perisia. Iye analamulira bwino mitundu yosiyanasiyana ya anthu ndi zikhalidwe. Chifukwa cha izi, pamene USA inkaganiza za zomwe angayendesere dziko la zikhalidwe zosiyanasiyana, Thomas Jefferson anatembenuka kwa Koresi kuti alimbikitsidwe. Iye analamula ngakhale mzukulu wake kuti aphunzire ntchito za mfumu Koresi. Mfumu Koresi adalimbikitsa malamulo omwe madziko a USA adamangidwapo. Nthawi zambiri pamene mfumu inkagonjetsa ufumu, nthawi zambiri imayang'anira anthu ogonjetsedwa ndi kuwapangisa kuti azigwira ntchito kwa iye. Koma Koresi anali wosiyana kotheratu. Aisraeli omwe anali ataponderezedwa ndi Babulo anamasulidwa ndi Koresi ndipo analoledwa kubwerera kwawo. Iwo sanangolandira chilengezo kuchokera kwa Koresi chokonzanso kachisi wa Mulungu wawo ku Yerusalemu, koma analandira ngakhale zinthu zothandizira ntchitoyo. Koresi sanafike pa mfundo iyi yekha. Iye nayenso anali ndi mulangizi. Ndizakusogolera ine ndausa Kiriusi mchilungamo, ndipo ndizalungamitsa njira zake zonse. Iye adzamanga mzinda wanga. Ulosi wa Yesaya umenewu unaperekedwa zaka 170 Koresi asanagonjetse Babulo. Mulungu wamphamvu yonse samangokhala ndi chidziwitso chochuluka chomwe mulangizi aliyense wabwino ayenera kukhala nacho, koma amatha ngakhale kuneneratu zam'tsogolo. Titha kumvetsetsa mosavuta kuti Mulungu ndi mulangizi wabwino kwambiri, sichoncho? Ndi Mulungu amene analamula Koresi kuti amasule Aisraeli ndi kumanganso kachisi wa Yerusalemu. Chifukwa chake Koresi anali mfumu yapaderadera yomwe idalembedwa mbiri ngati chilimbikitso cha makolo oyamba omwe adayambitsa United States. Tsopano tiye tione kuti mulangizi wa mpingo wa Mulungu ndani. Chikhristu chomwe chafalikira pa dziko lonse lapansi tsopano chikutsika kwambiri pang'ono-pang'ono. Mwachitsanzo, ku Ulaya amadziwika ndi maziko awo mbiri ya Chikhristu, koma ngakhale akatswiri a zawo Mulungu aku Ulaya tsopano akuphunzira za kutsika kwa Chikhristu. Nkhani yolembedwa ndi The Guardian, Stephen Boulevard, profesa wa zawo Mulungu, anati Chikhristu monga kusakhulupirika ngakhale chizolowezi zikutha ndipo mwina zatheratunso. Chodabwitsa ichi chikuchitika pa dziko lonse lapansi mu Chikhristu. Munthu anganene kuti Chikhristu sichikuyenda bwino. Ngakhale zili choncho, mpingo wa Mulungu, gulu la utumiki wa dziko lonse, ukupitirizabe kukula. Ntchito zawo zozipereka zimadabwitsa dziko lapansi. Pachifukwa ichi mpingo wa Mulungu walandira mphoto zosiyanasiyana za president monga UK Queens, mphoto za ntchito zongozipereka, masatifiketi atatu osiyanasiyana a president ku Korea ndi mphoto za ntchito zongozipereka ku US. Koma mphotozi ndizopambana pang'ono poyerekeza ndi kukula kwakukulu kwa mpingo wa Mulungu. Bill Gates ananena kuti chimodzi mwa zinthu zimene anaphunzira kwa mulangizi wake Buffett chinali chakuti nthawi ndi yamtengo wapatali kwambiri. Ngakhale mutakhala ndi ndalama zambiri, simungathe kugula nthawi. Tonsefe timakhala ndi tsiku la maola 24, sichoncho? Ngakhale anthu olemera kwambiri sangathe kuwonjezera chaka pa moyo wawo. Koma ife ana a Mulungu tinalonjezedwa moyo wosatha ndi kulowa mu ufumu wosatha wakumwamba, kumene sikudzakhalanso imfa kapena maliro kapena kulira kapena zowawa. Pakati pa zinthu zonse zimene takwanitsa, ichi ndicho kupambana kwakukulu, sichoncho? Ndithudi pali mulangizi mu mpingo wa Mulungu amene anapanga kuti tikhale wopambana, chifukwa mwana wankhosa wokhala pakati pa mpando wachifumu adzawaweta nadzawasogolera ku akasupe amadzi amoyo. Mawu oti mwana wankhosa adzakhala m'busa wawo ndi kuwasogolera sizikutanthauza kuti Mulungu adzakhala mulangizi wawo. Yesaya analoseranso kuti Mulungu adzakhala mulangizi wathu, ndipo ana ako onse adzaphunzitsidwa ndi Yehova, ndipo mtendere wa ana ako udzakhala waukulu. Mlangizi ndi mphunzitsi. Ichi ndi ulosi wina umene umasonyeza kuti Mulungu adzakhala mulangizi wathu. Ndiye nchifukwa chiyani mipingo yambiri ya Chikhristu sili yopambana ngakhale kuti amakhulupirira Mulungu? Mu Yesaya, ana ako, kodi akunena za ndani? Tikawerenga mavesi apambuyo pake timazindikira kuti ana ako apa amanena ana a mzinda wa Yerusalemu. Ndiye kodi Yerusalemu akuyimira ndani? Koma Yerusalemu wakumwamba uli waufulu, ndiwo amayi wathu. Zoona za Yerusalemu ndi amayi athu akumwamba. Ana awo ndiwo amene azapambanedi mu ufumu wakumwamba. Mpingo wa Mulungu ndi mpingo wokhawo masiku ano umene umakhulupirira Mulungu amayi. Amayi athu akumwamba omwe akukhala nafe lero ndi mulangizi wa mpingo wa Mulungu. Pachifukwa chimenechi mpingo wa Mulungu umapambana mu zonse zimene umachita. Monga amayi wakuthupi amadzipereka kuchita udindo wa mulangizi wa mwana wake, amayi athu akumwamba amachita chimodzimodzi. Amayi athu akumwamba akhala akusogolera mpingo wa Mulungu womwe unayamba mofowoka komanso mochepa kuti ukhale wopambana. Mamembala a mpingo wa Mulungu amatumikira anansi awo ndi ntchito zosiyanasiyana zozipereka, koma khumbo lalikulu kwa iwo ndi kukhala ndi chipambano chachikulu. Pachifukwa ichi mpingo wa Mulungu umayesesa kulalikira kwa anthu 7 biliyoni kuti awunikire chikondi cha amayi athu akumwamba omwe khumbo lawo ndilo kuti aliyense alowe mu ufumu wakumwamba. Kudzera mu chionetsero ichi ndikuyembekeza kuti nonse mwatha kupeza yankho lenileni. La ndani amene ali mulangizi wathu. Mwa izi ndikufuna kusiriza chioneserochi. Ndimapereka ulemu wonse, ulemerero ndi mayamiko osatha kwa Atate akumwamba ndi Amayi akumwamba omwe ali alangizi anga. Zikomo kwambiri.